Naupangte na gamdai vo. An khat i nek khit ciangin ah, i nek khit tak ciangin ah i kilem loh cih khawng ahi zong, ahih kei leh i valhkhelh cih khawng om ngei peuhmah hi ve. Ahi hang tuate kilakheh thei nawn lo in ah, kilaih kik thei nawn lo. Hi in ah hih cidamna lam a thupisakte in a gen tak ciangin ah, i kam sunga hih a sunga a lut limlim pen i hih theih dan ah siangtho sak ding, fresh sak ding ci ahi zongin ah, tua tak ciangin ah ngaihsut huai mahmah, ngaihsut masak ding thupi. Gentehna lupna cih khawng ahi zong, inn sung, mawtaw sung khawng a siangtho kei leh zong a tangtang khat om in, i kam sungah a lut limlim tua i a nasepna, sia le pha le nasepna pen bel a gah gahkhia. A hoih i nekkhak le i tha in pai in, a sia i nekkhak le siatna kai cih a gen zel pen kei bang tha ka ngah mahmah hi. Tua ahih manin ah tuhun tak ciangin ah hih nambat 666 sapi ciaptehna thu pen mi pawlkhatte in ah a genna ci ahi zongin ah, i zakna tuamtuamte ahi zongin, news tuamtuamte a om tak ciangin ah pawlkhatte kilauthawng mahmah in ah, ngaihsut lohpi ding zong kingaihsut kha in ah, zan a ihmu thei lo cih khawng ahi zongin ah, mi tampi tak, ei Khristiante tampi tak ki-om hi. Tua ahih manin tuni in ah hih nambat 666 tawh kisai in ah tomcing lungngai khawm nuam hi hang. I thulu ding pen tuni tuhun in ah sapi ciaptehna 666 a kingah thei ding mah ahi hiam ci in ah bangci dia, kiphawksak nuam hang, kikum nuam hang cih tua a masa in gen nuam ing. News tuamtuam en le hang, a masa in news hi masa kei in ah, tunai a thupiang, Mikang pawlpi ahi zongin ah, ei Zomi sung mahmah zong, COVID-19 kaukuaisi i kisut tak ciangin ah nambat 666 tawh kizopna om hi ci in ah kigen ahih manin pawlkhatte in ah a thu tuamtuamte, lau le lau lo, ahih kei leh awlmawh lo cihte pawl, kaukuaisi sun kha leng, ni bangzah kituk kha leh cih khawng ahi zongin ah, cihnopna, nasepna kipelh ding ci ahi zong, a kisunte na lawh lian pah in ah cih dan khawng ahi zongin ah, a kigen thu tuamtuam, tuate thu tuam khat ci ni in ah. Ahi zongin ah hih thu um mite, thu um lo mite thu tuam khat ci ni in ah, thu um mite sungah hih 666 tawh kizom hi cih kilim gen mahmah hi. Kilim gen ahih manin ah pawlkhatte in nungzak a kisun khin. Den a i cih mahmah ne khin dawn khin i ciang a, kisun khin ahih ciang a pawlkhatte pen lau. Aw, kei 666 a kisun khin mawk ka ciang hell khuk ka tung ding hiam ci ahi zongin ah, kei pen hih sapi ciaptehna a ngah khin hi mawk veng e, ci in ah hih pawlkhatte bang lunghimawh hi. Tua ahih manin ah hih tomcing kikum nuam hi hang. A masa in hih 666 pen Lai Siangtho in ah koi bang a gen hiam cih pen a za ngei tampi tak om ding hang a, Bible study ah zong tu kum, kum thak sungin ah, kum thak sung, kum lui sungah gen khin hang a, ahi zongin ah, a tel khin i om mah bang, tel nai lo zong, a tel lak lo zong om kha ding hang a. Tua ahih manin ah hih tawh kisai in ah zong leitung thu minthang thuging tuamtuamte a kigenna zong a tuamtuam in ah kigen ahih manin ah tuni in ah tomcing in ah lungngai khawm nuam hi hang. A masa in ah hih tattoo ci in ah, hih tattoo sungah mihingte i a sung, i sa sungah hih banga tattoo, Kawlten simen ciang ci in ah hih banga lim, bangci dia, lim suai ahi zongin ah, ganhing lim ahi zong, i vuntung sun in ah, permanently bang a kiphiat thei nawn lo ding ah a kibawl hih bang dante pawl tattoo pen, hih pen bel 666 nam khat hi ci-in ah pawlkhatte in ah gen uh hi. news lam a ngaite in ah tel mahmah ding hi hang. Tua bek tham lo in ah hih pen, hih microchip mah tawh, tua microchip ah i sa sungah koih in ah, tua microchip pen mun tampi takah kisantat khin in ah, pawlkhatte in zong ong mian mahmah hi ci in ah, hih microchip om leh mailam ah credit card te bangte puak kul nawn lo in ah, hih tat ziau, barcode hi ziau ci in ah, tua bang dan a kizang ding ci in ah, zong limtakin ah kisisi khin ci ni. Tua tak ciangin hih barcode tuamtuamte zong kimu khin hi. Barcode hi, barcode hi a laizang, a laizang a le a nawl tuaktuak a te pen nambat guk, guk simna hi in ah a kigawm 666 ci in ah zong, hih zong news khawng a suak in ah, ei Khristiante sungah zong kigen khin. Tua tak ciangin ah, Minthang Moonstar maw? Minthang Moonstar. Minthang Moonstar zong hih a 666 lim hi ci in ah kigen khin in ah, tuma kum li kum nga lai pek ah zong biakinn ah zong khatvei gen ngei khin ing in ah, ei kihtak le kihtak lo thu khat ci ni in ah, hih pen 666 i lekhana hi ci in ah leitung bup i a theih khit a kitangko khin. Bek tham lo in ah hih barcode pen, hih pen a lui hi in ah, hih a thak ah tun barcode khempeuh hih dan vive a om ta in ah, i phone app store khawng pan, hih ahi zongin ah barcode tuamtuamte, hih sadaih khawng ah hihte dan vive kizang ta in ah, barcode tuamtuam pen bel nambat 666 i lekhana hih dan hi ding hi ci in ah, mi tampi takte in gen in ah, pawlkhatte in um in, pawlkhatte in um tuan lo, ahih kei leh pawlkhatte in ah thei lak lo in ah, um la bang, um lo la bang in ah, hih dan in ah tu laitak ei Khristiante dinmun hi ci a masa in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin ah Lai Siangtho sung en le hang, hih nambat 666 pen beast a cih, Antichrist, Khazih langpang, anti Khazih i min pen nambat 666 tawh kituak ding cih hi in ah, hih bang dan a koi bang a lim le mel lian a hi ding cih pen kuaman gen thei lo hi. Ahi zong tunai hun nunung a thupiangte tawh i etkak tak ciang a kimemat mahmah, kinai mahmah ahih manin ah hihte pen a hong piang ding lekhana hi ding hi ci in ah ki-um ahih manin, ki-um, i upna pen uang lua ci diam, tu laitak a thupiang hih i COVID-19 kakuaisi sut nangawn pen 666 tawh kizomsak ngawp ahih manin ah, tua gen tak ciang pawlkhatte in ah, tua peuhmah leltak bang kisai hiam cih san kha ding hi hang. Ahi zongin ah Khristiante tampi tak mah in ah um ahih manin ah kisun ngam lo hi. Kisun ngam lo banah kei pen bel hih sapi ciaptehna a lut ta hi ngei ci in ah, tua zah dong a ngaihsutna, lunghimawhna hong lut hi ci in ah gen nuam hi hang. Tua ahih manin thu-um mite in ah a kigen thute cih ciangin ah thu-um lo mite gen hi lo, thu-um mite mah i gen. Ei Zomite bang diakdiak in ah kitualniam mahmah ahih manin Mikangte i gen pen ki-um phadiak in ah, ei mite gen sang Mikangte gen pen kithupi ngaihsut zaw, kithupi lak zaw in ah, tua bangmah in ah hih Mikang pawlpi tampi takte in zong gen mawk ahi ve. Tua ahih manin ah hih na kisut leh 666 a lut hi uh teh, hih a gu pen tun no damdam in a thuak ding hi uh teh, tua bangin ah hong ngamsak ding ci a tomtom kigenna om mawk ahi ve. Om ahih ciang a, state tuamtuamte ah hih thu pen kilinglawng in ah pawlkhatte hong lawh in tua huzapna hangin ah kisun ngam lo bek tham lo in ah lau linglawng in ah patau in ah om i hih manin ah tuni in ah Lai Siangtho in ah bang gen hiam cih tuni in ah tomcing kikum khawm nuam, lungngai khawm nuam hang hi. Tua ahih manin Mangmuhna lian 13, a neu 11 panin ah 18 dong sim ding hang a, khat khit khat tomcing in ah sut to ni. I vekpi in ah sim khawm ni. Tua ciangin leisung panin a hong pusuak ganhing a dang khat ka mu hi. Tua ganhing in tuu bangin ki nih nei a, a kampau zia pen gulpi kampau tawh kibang hi. Tua ganhing masa a omna mahmah, ganhing masa akna khempeuh zanga a liamma a damsa tua ganhing masa pen leitung le a tunga om mite khempeuh akna tawh a biasak hi, ci hi. Tua ahih manin hih ganhing nihna in ah leitung le a tunga om mi khempeuh akna tawh a biasak hi, ci hi. Tua ahih manin hih sapi nihna pen leitungah om nai lo. Leitungah om nai lo ahih manin ah, hih a masa in ah hih a neu 11 le 12na en bek leng zong, nambat 666 pen a lim dan, lekhana dan, a namuna dan a gingging hi panin ah, a taktak om nai lo. Hih banga akna tawh biaksakna pen kiza nai lo, om nai lo ahih manin ah, hih 11 le 12na bek en leng zong lungmanhuai peuhmah lo, lauhuai peuhmah lo in ah, a tuamtuam ngaihsuthuai peuhmah lo ci-in ah gen masa nuam a, neu 13 le 14 sim lai ni. Tua ganhing nihna in na lamdang lianpipi bawl a, mi khempeuhte muhin van panin leitungah meikuang nangawn a kiasak thei hi. Ganhing masa omna ah na lamdang bawl theih nading thu ngah ahih manin, a na lamdang bawlna tawh leitungah a om mi khempeuh khem a, namsau tawh a si ding zahin a kisat liamsa hi napi, a nungta lai ganhing pahtawi nading milim khat a bawl nadingun a gen hi, ci hi. Tua ganhing in ah hong gamtang ding. Koi bang hong gamtang ding ei a? Na hong sem ding, koi bang na hong sem ding? Na lamdang lianpipi bawl a, ci hi. Mi khempeuh muhin a vantung panin leitung le leitungah meikuang nangawn kiasak thei ding hi, ci hi. Tua ahih manin hih dan om nai lo. Ganhing masa omna ah na lamdang bawl theih nading thu ngah ahih manin, ci. Na lamdang bawlna tawh leitungah a om mi khempeuh khem a, ci. Leitungah a om mi khempeuh khem. Leitungah a om mi khempeuh khemna, khem a thunei, van pana meikuang a kiasak thei na lamdang a bawl om nai lo hi. Namsau tawh a si ding zahin a kisat liamsa hi napi, a nungta lai ganhing pahtawi nading milim khat a bawl nadingun a gen hi, ci. Tua bang milim bawl dinga thupia om nai lo hi leitungah. Mi minthangte zong, leitung makaite zongin ah tua bang dan om nai lo hi. Tua ahih manin neu 14 le 15 en leng zong nambat 666 pen hih leitungah om nai peuhmah lo hi, ci-in ah gen nuam hi hang. 15 le 16 sim lai ni. Tua ganhing nihna in ganhing masa lim ding a kibawl milim sungah a hu a mop ciangin hong pau thei a, tua milim a bia lo khempeuh a thah theih nadingin thu a ngah hi, ci. Tua milim a bia dingin ah bangci a, tua milim, a milim bawl pen pau thei ding ci ve. Tua milim bawl pau thei dingin ah, bek tham lo in ah, tua milim a bia lo peuhmah a thah theih nadingin thu a ngah hi, ci. Tua sapi nihna in ah milim bawl ding, tua milim pau thei dingin ah, tua milim a bia lote pen thahna thuak ding ci ve. Thahna thuak ding. Tua ahih manin tua milim bia ning a cite i ciaptehna hi ve tua. Nambat 666 cih pen. Maw, tua ciaptehna, tua thuneipa, hong thunei ding i, a bawl milim ka bia ding hi ci-a ciaptehna a late pen tua 666 i nungzuite. Tua ahih manin ah tua ciaptehna a nei lote pen thahna thuak dingin ah tua in ah thu pia ding cih hih mun santakah kimu thei hi. A lian a neu a hau zong, sila le sila ahi lo mi khempeuh a taklam khut tung ahi kei leh a taltang tungah ciaptehna a nei nadingun thu a pia hi, ci. Tua ciaptehna pen den a i cih mah bangah koi bang dan ciaptehna hi ding cih kithei lo. Tu laitak mipilte in ah hih microchip te dah um mawh, barcode te um mawh, scan barcode te maw. Ahih kei leh i sa tunga hih tattoo, hih cement ciangte dan um mawh. Tua ahih kei leh, tua den a i cih dan ah pawlkhatte in ah kakoisi nangawn um mawh zen hi ve maw. Tua ahih manin ah khat veivei thu um mite pen hih Lai Siangtho in ah bang gen hiam cih limtaka i ngaihsut leh i tel mahmah kei leh, hong khimkhim, hong kikhemkhem ta, hong kilauthawngsak ta cih pen kitel thei. Tua sapi ka bia ding hi, tua milim ka bia ding hi, sapi thu ka mang ding hi, nung ka zui ding hi cihte pen a taltung ahih kei leh a taklam tungah ciaptehna nei ding, la ding hi ci. 17 le 18na sim ni. Tua ahih manin, tua ganhing min ahih kei leh a min tangin a nambat ciaptehna a tungah a nei lo mi peuhmah van lei van zuakin paikhia thei lo uh hi. Hih thu ah pilna kisam hi. Hih nambat pen 666 hi a, mihing khat min tangin a ding hi a, mipil mitei khempeuhte in hih ganhing nambat a cihnopna thei ding uh hi ci. Hih sungah om pai. Tua ganhing min ahih kei leh a min tangin ci ve. Ganhing i min zong hi thei, hi lo thei. Ahih kei leh ci ci maw. Tua min tangin a ciaptehna khat a taltang tung ahih kei leh taklam khut ah a nei lo peuhmah bang ci a, van lei van zuak thei lo ding, sipuazi bawl thei lo ding cihna hi. Tulai pak leh business sem thei lo ding cihna hong suak maw. Tua ahih manin ah hih sapi nihna i a lim bawl ka bia ding hi ci a, a nungzui ding a kiciamna, thukimna a neite pen, sapi i a min ahih kei leh ama min tang a nambat khat peuhpeuh ah ciaptehna a taltang tung ahih kei leh taklam khut ah ciaptehna nei ding a, tua a neite ahih leh van lei van zuak thei, a nei lote, kei in tua milim mai-ah ka bia kei ding hi, a nungta Pasian ka bia ding hi, ci a, ci taktak a a omte, a nungtate in ah hih sungah bang thuak ding ahi a, thahna thuak ding hi ci ve. Sih ngam zah dong a thahna thuak a, tua ciaptehna a la lote ahih leh gupkhiatna ngah ding a, tua ciaptehna a ngahte bek in lah van lei van zuak thei ding. Tua ciaptehna pen a taltang tung ahih kei leh a taklam khut ah ciaptehna om ding ci-in ah hih sungah kimu thei hi. Hih thu ah pilna kisam, hih nambat pen 666 hi a, mihing khat min tangin a ding hi a, mipil mitei khempeuhte in hih ganhing nambat a cihnopna thei ding uh hi. Tua ahih manin tuni-in ah i lungngaih khop ding ah 666 i cih pen a tu hun ah a piang thei ding dan a, tu hun ah a om khin ding dan a, thu um mi pawlkhat in gen in ah, thu ging ngeingai in ah, tuni-in Pasian kammal Lai Siangtho in ah hih pen bang hun ciang hong piang ding cih pen limtakin ah na na genkhol khin a, Mangmuhna lian 13na sungah limtakin hong lak khin a, tua sapi i hong thuneih zia ding, na lamdang a bawl zia ding, tua sapi nung a zui dingte, sapi bawl milim mai-ah a biate i ciaptehna koi a kiciamteh ding, ciaptehna pen koi dan koi dan hi ding cih genna om lo hangin ah, sapi min ahih kei leh min tang a ciaptehna khat peuhpeuh nei ding ci ve. Tua ciaptehna a neite bek in ah sum lei sum zuak thei ding, business bawl thei ding ci hi in ah, tu laitak a thupiangte khawng tawh i upna i patauhsak a, i lauthawngsak a, i upna i pensak khak ahih leh hih Topa kammal Lai Siangtho tawh kituak lo hi ci-in ah tuni-in ah tomcing kihanthawn hi hang. Topa mimal khat ciat telsiamsak ta hen. Amen.